Big up Crosses TV. A be a crosses yuh have over yah, massa. Crosses TV, bad nuh bloodclaat. Stars. Yes. Cha, cha, the girl look like a fear girl. So deh she live too, Derek? Yeah, weh fi di place down deh? A deh she live too? Yeah, she live deh. She and her son. Oh. Oh. No, Derek, yuh haffi move. Mi haffi move, yeah, man. Mi haffi move. Mi haffi move. Mi haffi move. Mi haffi move. Mi haffi move out a deh so. Mi cyaan tek dis so no more. Mi haffi move out a deh so. Straight out a deh. Like yuh see, fi dat, mi a walk a cheap clothes off a line. Fi dat area weh a come, Derek, yuh haffi go work like a harder fi get fi come out deh. Yuh understand? Yeah, mi a work hard fi come up inna new area. Yeah. Because dem time yuh know, Derek, some a di time yuh nuh want. No, mi haffi move out yah so. Mi haffi move. Mi haffi move out. Mi haffi move out very early. And dat mi seh, dis morning, mi friend tell mi seh, Derek, we a mek a pledge dis morning. That if anybody have anything can donate to Uncle Derek dis morning. If yuh have food, clothes, anything fi gi Derek, by dis, mi haffi come out deh. Mi even put a ad on di Gleaner. Put a ad on di Gleaner. Fi a furnish room. Mi haffi come out a dat place. No, mi feel like, oh, when di woman a tell mi seh, Derek, dat shirt fi right here. Like, am I, Derek, she bright. Am I shirt? Oh, mi coulda be trying, oh, mi be my clothes, like yuh see mi a tek clothes off a line. Mi, and mi call her name three time, and mi walk out a di, come out a di guest house. And she coulda nuh have no good, she coulda nuh have no good clothes like dat weh yuh have on. Dat nice black shirt deh. Mi friend gi mi a likkle things, gi mi a likkle things, and she a tell mi seh, she have a shirt like dat. How much tek mi tek off a di line? Yuh know mi nuh answer. A di devil dis morning. Yeah. Yeah. No answer. She too rude, man. Like, yuh see mi a walk thief clothes off a line. How much friend, how much friend mi have a Jamaica weh gi mi thing? One lady come from foreign, she gi mi things. Yeah, she nuh have it and she gi mi things. So, Derek, yuh haffi come out deh so by January month, yeah, yuh haffi come out deh. Yuh haffi. Mi haffi come out. And a true, Derek, yuh know what fi mek it hard fi yuh get one place too? True, yuh nuh waan live anywhere. No, mi, and dat. Mi nuh waan go inna ghetto area. Yeah, mi know, because mi woulda waan go live inna one ghetto area too. If mi was dem type of person. Mi nah live inna ghetto area. Ghetto area is not fi mi. Yeah. Mi live inna ghetto area. Mi live inna ghetto area. Max time ghetto area. Mi nah go back inna more ghetto. Dem people, sometimes dem people yuh see, dem a try fi tell yuh we go inna certain area fi mek man kill yuh, and dem nah go mek nobody kill mi inna certain area. Dem nah go mek nobody kill mi inna certain area. True. Nah go mek nobody kill mi inna certain area. Mi nah go inna certain area mek nobody kill mi. Yeah. Mi deh yah, yuh know, mi deh yah, mi deh yah. Somebody seh, "Uncle," somebody seh, "Uncle, your gentleman shoes nice though." Yeah, but him shoes nice, but it a bust out. Dem seh shoes nice. So mi a tell dem seh it a bust out. Yeah, what a bust out? It nice, but yuh know seh it done. A 3 years since mi a reboot yah. See it yah. See it yah. Yuh see it? Yeah. Yuh nuh see it? Yeah, we see it. Okay. Post it up fi mi later. Post it up fi mi seh Derek want a new shoe pon him foot. 'Cause it a tear up. Cross TV, Cross TV, come and forget some report about Derek Morgan. Post it up, post it up. Yes. Give mi 5 minutes, mi a come back here, Derek. Give mi 5 minutes, mi a come back, Derek. Yes, darling. Derek Morgan waan come out a di fuck shop. Derek cyaan tek di fuck shop anymore. 'Cause yuh have somebody pon di live seh dem a blogger. Yes. So post it up fi mi and send it around and seh mi get some help today. A new year and mi waan come out a di fuck shop. Cyaan bother deh so. And dem disrespect people down there. Dem disrespect people down there. Mi waan leave from down there. Yuh send di picture already? Yes. Eh? So what's up? Dem nuh give di number out deh so. Eh? No, yuh nah go pon a live. Yuh don't add mi, yuh don't add mi pon WhatsApp.